Экстремизмы ныхмӕ мадзӕлттыл ӕрдзырдтой фӕсивӕдимӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Йӕ аразджытӕ Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад. Наукон-практикон конференцийы архайдтой ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Мадзал ацыд фыццаг хатт, дарддӕр дӕр ахӕм куыст цӕудзӕн. Это очень важная работа. Безопасность нашей республики, республики, которая перенесла большое количество трагических террористических актов, она очень такая злободневная тема. Это проблематика, над которой мы должны работать ежедневно. Сегодня мы обсуждали очень важные проблемы, как сделать эту работу более конкретной, более точечной, если так можно сказать. Я думаю, что хороший опыт сегодня мы получили.